Ay nawaw! Programa apakay tampukan kadagiti agduduma apasamak itibiyat. Mang dadrayaw kan liwliwa kada kayo pagganmi adumdumngan. Paglinglingayan kabayatan tin kay panagtrabaho ken panagin inana. Ay nawaw! Naimbag nga orasyo papagayam. Naragsak nga ingkay panagdengdengeg. Kaya't kulaan nga ipakaam mo nga agmay may salaang to'y channel tayo. Daytoy laang Jovi Almoite, awanen sa balipay. Ita, sagutan da kayo iti sa balimanen apakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Anya nga iti planom itata na ikat ka akas janitor iti sigod a pagtrab-trabahuam, Mari Mariel. Hey, diyan nga rod ang mo, Mari. Marurudak iti daytaan ni Nita. Sip-sip to mo dayjay ang katrabahuak. Sigurado ang akumkumpurmi manan ti indandano na iti busmi. Isuan na ikatak. Agaplay takit din iti restaurant iti asidegyo, Mare. Anya nga minan ti requirements, Mari. Resume laang. Day talaang? Ada ka di resume, Mare? Ada, Mari. Irwar mo nga rudan Taggidan tang agaplay. Mabalin ka di asikapay lang ti mangipa sa iti resume, Mari. Basta isurat mo ti contact number mo, Mare. Iti kasta, nalakala ang ama kontak na katibos. Sakbay ang mangipasa ka iti resume. Siguraduam nga adda ti contact number. Nalawag ka ni Loida. Wan, sir. Ada contact number mi iti gayem ko iti resume ngayon pasak. Nasayat mo't garun no kasta. I-review mi pa'y dagiti papelyo. Awagan kayo ton no kaano amang rugi kayo iti training. 5 kayo ang nag-apply. Katalo lang ti kasapulan mi. Kaya kasawan day ta. Agpili kami lang iti talo. Ada ka di pa'y namnama mi amaala kami, sir? Una, numayat ti ipakita yung performance yo. Saan kuma sobra ti applicants, maala kayo kuma. Tangay 5 kayo man. Masapol nga training kayo pa. Tapno mapili mi, no asino dagiti deserving ama i-hire. Di kayo matanagan, mabayadan ti training nyo. Agyaman aklaunay, sir. Urayan mi nga ro ti awag yo. Okay, wen, tapno aggigidan kayo 5. Ko na ni Sir Mariloida. Mabalinan ti agtrabaho iti restaurant na? Ag-training ta kanupay, Mare. Saan asigurado no maala ta? Ipadas talat ta, Anya kay ti amuta. Mabayadan nga ta ti training, Mare? Isumati ko na ni Sir Noah, itay. Di mayat nga rod no kasta. Saan asayang ti bannog ta no bilang man ta saan adata ti mapagasatan. Say-saya atan talat ta, Mare. Sayang, no saan ta maala iti deja restaurant. No para kanya, mayat ti agtrabaho iti deja restaurant. Ta saanan amasapul nga aggastos ta iti plete. Sabagay, Mare. Sipsiputam no ada umawag kan ka, Mare. Lalaingam ti sumungbat no ag-interview da, Mare. No kasta, saan gayam amang rugi ti training inton bigat? Saan pa'y, Mare? Urayan tayo ti awag da. Oh, agkapi ka pa'y lakay. Agyaman na klaunay bakit? Kumusta mo dun ti trabaho nga in-apply nyo kini Kumarim Amariel? Saan pa'y asigurado no maala kami lakay? Ay no, akapay nga. Ti ko na ti manager, ag-training kami pa'y. Kalpasan na, agpili da no asino kada kami at trainees ti qualified. No kasta, adu kayo ag-training? Wan lakay, talo laang ti kasapulan da, kat 5 kami ang nag-apply itay. Adda nga rin ti posibilidad na saan ada kayo ti mapili, bakit? Nupay kasta, aramidan mi ti kabailan mi, tapno mapili kami lakay. Ay kilalaingin nyo nga rin angag, kumare. Tapno makapagtrabaho kayo mo tin bakit? Kaano amang rugeti training nyo, aya?
Diyak pa'y sigurado lakay. Urayan mi tiawag da. Ay, agreeing ka dita, Mariel. Anya to orasan. Anya kay laki di matananang. Amuyo anaimas titurog da tao. Disturbo nyo pa'y lang. Ay, nawaw. Anya ti kunam kanya kay di rabi ay. Karingang kasakbay nga galasay. Standard training mau. Ita, si kapay ti agreklamaw. Ay, wun paisaw. Ay, anyat orasan nanang. Alas 6. Ay, nawaw. Naskan ngagdi ko sa kauna. Agawaam tama nga numaladaw ka. Nakababain mo iti agbalin abusyaw no training pay laang maladaw kan. Mangidasar kayo nga rodan iti pamigat tayo ananang. Ay nawaw, si kalatan ti agao inton madamdama. Sa anak pay amangan. Ay nawaw, anyat ar-aramida mare. Ay, agin na natapay man Mariloida. Saan mabalin nga agtugaw tayo laeng no kay kayat tayo, mare? Nabanuga nga rod. First day tayo laeng nagadon kay ipapaaramid ta. Kasta talaga. Tatrabaho ti inaplayan tayo dito'y, mare. Tumakder ka dita. Taado ti maaramid iti stock room. Imo na dagiti pada at rini. Ay, urayan kay laeng dito'y mare. Anya, saan mabalin, mare? Mabalin, mare. Apay kit din na saan? Adda ayamat ag-training akasta, mare. Sumurot ka kit din iti stock room, mare. Di nakpakibibiyangan dito'y. Di bali taawan mo tipos tayo makakikita. Umay laeng mo no adda ti ipaaramid na. Anay ko. Anya ti anay yung ayamare. Itay ka pa'y. Nagsakit ti likod kan sikat ko, mare. Makaykawa talaga. Ado nga minti aramid tayo. Umuna nga aldaw pa'y laang ti training kat makabanugan. Kasano mo ngamin adi ka mabanog. Kat pabida ka mo ngamin itay mare. Ay nawa, pabida. Anya ti kayat mo asawan, mare? Ti kayat ko asawan. Kat active ka launay mare. O kita anak. Sa anak unay anagunggunay. Iso asa anak mat anabanog. Nagrigat mo't ngamin wag tugtugawak laang kabayatan ti training tayo, mare. Amangan no makita ni Sir Noah, nakababay no bilang laang. Madakan ka day ta, mare. Basta siya, relaxak laang. Naalam ti timpla kayat ko lakay. Amok nga minabanog kay ti training mo, bakit? So nagluto ako iti sinigang. Musta man nga iti training niyo? Ay, makabanog nga rod lakay. Nagsakit ti bagbagik. Karkaroon pa'y ni Mari Mariel nga istresan na tao. Ha? Apeti gayo mo ya? Kasanumat nga min lakay. Agtugtugaw latan kabayatan ti training me. Sana ibaga apabida ak kano. Anya? Katuhan, buy-buyaan na kami laang itay. Ar-ar ti laang matdayjay. Magmandasan asistaan ti busyo? Saan tairanan ano kasta nga awan mangkit kita. Diyak amo makit-kita iti CCTV. Kasaritam ti kumarin bakal. Ibagam nga itapay laang kat say atin na. Dayta training ti pagibasaranda no qualified kayo matlaang no saan. Kaslaawan mo't babain na lakay. Kas jay siguro talaga no trabaho ti saritaan. Mga kakindin bakal. Amangan lumapanglis pa ti sinigang asidata. Unay kamutan, Mariloida. Awan mo ti kunam adagasin nakigibalay. Kita ang naladawak pa'y kidi iti training tayo. Di magasak iti ayan niyo. Ngam saan kan anauray. Tas sigun ka ni nanapidang kat nakaturog ka pa'y laang. Itay ka di pa anang rugi kayo iti training. Wen itay alas 7 pa'y. Naladaw ka iti 2 nga oras. Ay no, nag-check ka din ni sir iti attendance, Maray. Nalpas matlangan itay, Mare. Tiyam mo ni sir kat absent ka. Iso amapan ka iti office na itamat laang. Ipalawag mo kan kuana no apay analadaw ka.
Ada ka no ibagam kanyak, sir. Kaya't kalay nga makasarita may papanitigayem mo, Loida. Ha? Apay ni Mari Mariel, Sir Noah? San pa yan pa si training nyo? Ngam rimuaran ti kinasadot na. Nagagat nga empleyado ti kasapulan mi. Saan nga ar-ar ti lang? Ay, kwa, sir. Ipagarup na siguro. Adyak makitkita tar aramidin na iti CCTV. Di kay madanagan, sir. Kasaritak man ang tigayam ko. Rumbang lang. Sayang matibay bayad mi kang kuwana. No di na sayaatan ti trabaho na. Training pa lang katgastan. Kasano lang ang nagtrabaho. Awala na. Ang reklamo ti katrabahuan na. No dahi ta agtugtugaw lang ta muna nga aramidan. Nalpas ka din ti training yaw. Wala nang. Kat, naala ka di mo lang. Awan pa'y matinaawat ko at tawag nanang. Di ko marimloy dangay. Sigurado nga awan pa'y matlaang nanang. Aguray kami kano iti talong aldaw. Tagpili da no asino kada kami alima ti alaan da. Barang maala ka tapno adamat ten pagtrabahwam. Alanganan mo ten ang makasubli ka akas janitor iti sigo na nagtrabahwam iday. Imposible no saan nakapilyan ni Sir Noah nanang. Iti kastoya kinapintas ka. Di ka pa kampante. Tadi mo amaw no anya ti adda iti panunot da anak kaw. Hello, Sir Noah? Ag-report ka dito yung office ko itong Lunes. No kasta? Hired akon, sir? Well, sika ti tapuan a pinili dagiti empleyado. Ay, wow! Agyaman naklaunay, sir! Awantan niya man na. Kaskan ka ti trabahadora kasapulan mi. Agyaman nakmanan, sir. Alas 7 ka ding ag-report ak, sir? Well, alas 7 itong Lunes. Di mo liplipatan, ha? Okay, sir. Agyaman nakmanan. Ada good news ko kan kalakay. Naala ak iti trabaho nga inaplayak. Ay nawang, congratulations ba kay? Kunakto. Kaano ka mang rugi nga? Inton Lunes kano ko na ni sir. Ay na, proud akla unay kang gabakay. Ni kumari maril kay. Naalang at amo lang. Day tati jak amula kay. Jak pa'y mat nakasarita ti kumarek. Ay ka awaga ma. Saludsudom no kasanumot application na. Mariloida! Umayak man! Ha? Speaking of Mari Mariel, ison ti aday ti ruwar bakay. Bareng good news ti umay na ibagalakay. Ay mare, sumrek ka laang. Agyaman ak maray. Imaya, tasaludsudag ko man no adda tinaawat mo nga awag maray. Adamat mare, inawagan nak ni Sir Noah itay. Mangrugi akon iti trabaho inton Lunes. Sika ngay mare. Adda magayam timawag kan ka. Ngam apay nga itaawan pa'y kanya. Kaya't ka di asawan day ta arejekak mare. Ay, anong samti aguray mare? Amangan no si kanto ti sumaruno nga awagan da mare. Ay, talaga nga awan ti umawag. Amangan ko na no dinadaal na ni Mariloida iti busmi. Imposible Adda na awat na nga awag iti kalman. Ngam siya, awan latamat ti umawag. Anya ti kunam anak ka. Ada na awat ni kumarim nga awag. Una nang ngam awan mo tinaresib ko. Amangan no saan ka apasok iti standard ti inaplayam. Sabali ti atap ko nanang. Amangan no sip-sip day Mariloida kat dinadaal nak iti busmi. Amangan no kumkumpurmi mat ti inis istoryana. Ay ako magay mati istoryaan na anak ko. Jak amo ananang. Ay nawaw. Iti anya ko maamakagapo nga aramidan ni Loida ti kastaken kamat ngay kumari na ka. Ay nananang, uso dagiti gayem nga uleg ita panawon. Nagado ang mabalin ang masabat ko. Di uleg kan sip-sip pay laeng matagayem ko. Siyak ka
di ti patpatamaam, mare. Asino kumapay ngay, datalaang mati tao dito'y. Tapno ibagakin ka sa anak nga ulag. Sa anak matlaang asip-sip akas iti pampanunutam. Apay nga rod asikalaang tinaala. Dua alawasan nga agururayak iti awag, ngem aging gaita ket awan latamot. Ay nawaw, saan asyak ti pabasulam ta saan mat asyak ti nagpili, mare? Saan asika tinagpili, ngem dinadael nak iti busyo. Amangan no agraman kadag iti katrabahwam. Di kag papabasol no awan ebidensyam. Tapno ibagakin ka, saan ko abasol no na-reject ka iti trabaho ngay na playan ta? Agsarming ka pa'y nga umuna, sakbay nga agpabasol ka. Tiko na ni sir, kat saan nga ar-arti ti kasapulan da, no di kat empleyado nga amuna ti responsibilidad na. Oho, di ka naglibak, amok ti ugalim. Tapno awanan ti adu asaom, ni Sir Noah ti mapan mo kasarita, tapno may palawag na, no apay na-reject ka mare. Saan asyak ti apaem akasta? Bakit? Ewarwaras ni Mariel kadagiti kalugaran tayo, asip-sip ka kano. Talaga aday ta babae. Nasalaw kumatlaang di tadalan itay agsapa. Kat nakuna na nga ulagak kano. Basol ko nga rod no apay ana-reject iti nag-applyan me. Nagturdet ako mare ma. Kasta siguro ti ugali nga iti sigod ang nagtrabahuan na isuan na ikat. Sana pabasulan ni Ninita katrabahuan na. Amangan kidimod no iso tayo ti pariko. Kastamat laang ti kunaklakay. Urahayan na asyak ti mauma, ta ni Sir Noah mismo ti pangibagaak. Ay woy, nasaysayad no kasaritam ti busyo. Ta iso ti mangipalawag iti gayem mo. Narigat man no si katap apahal na. Aguray day ta babae lakay. Ay nga ter aramidan nyo dito balay, Sir Noah. Imaya, takayat ko lawagan ti amin kan ka, Mariel. No kasano nga agpilpili kami iti empleyado mi. Ha? Nadamag ko ngamin, ngap apaam ti kayem mo. Kaputa iso ti may sa kadagiti na pagasatan ng trabaho iti restaurant ko. Kastoy ngamin, Mariel. Iso nagpa-training kami, tapno makapili kami. Saan ka anaala, gaputa saan ka seryoso iti trabaho. Kasano asaan aseryoso? Kat nakitraining akmat, sir. Wan, nakitraining ka. Gamanya tinaramid mo iti training nyo. Nagtugtugaw ka lang. Agsil-silphone ka pa'y nunaduma. Sala nga na ita. Namitlo pa'y analadaw ka. Makitkitak iti CCTV. Sir, Dahil ti makagapuno apay na-reject ka. Saan asip-sip ti kayo mo? Inton sumarunong ag-apply ka, seryosuam ngamin ti trabaho. Iti kasta, kat adda ti mga lagay ka. Da kami nga employer, responsible nga empleyado ti berberugan mi. Saan nga ar-ar ti lang. Nakababain ka. Si kamat gayam ti ayan ti parikaw. hindi naksermunan ananang. Nagagaw ti imbaga ti busyaw. Ar-arti ka laang iti training yaw. Kaya't asawan day ta. Sadot ka. Sigurado aday tamat laang ti makagapaw. No apay anaikat ka iti imo na trabaho. Agsadot-sadot ka sa kaagpabaso lakas ta. Samo ibaga nga adasipse puno ulag akatrabawam. Amo tayo nga rod nanang. Kasano no husto ti atap ka, asip-sip dagiti katrabahwa. Agsardeng ka man si Kamariel. Saan ka di pa'y laang analawagkan ka ti amin? Awan ti sipsip akatrabahwam. Sika ti ayan ti parikaut. Kano na duma, day ta kinasadot mo ti makagapaw, no apay akanayon ka maikat iti trabahom. Kano na duma, agpatingga ka laang iti training. Tabusi sumot ananang, nagpigsalaw na'y. Pudno mati magbagak. Saan anasaya ti kasta nga ugalyam? Inton sumarunaw, saysaya atom nga minti agtrabaho. Di ka agbalin nga ar-artilaan, tapno saan ka amarejek. Ay nawaw.
ag-apply ka iti trabaho, siguraduam adisidido ka nga agtrabaho. Di ka agbalin nga RRT, tapno saan naka-rejectan ti boss mo. Well, papagayam, ditan tinagibusan iti maysa a pakasaritaan. Dito'y drama tayo. Ay nawaw! Iniurnos para iti script ni Miss Shawi. Isagsagot kada kayo to YouTube channel tayo, Jovi Almoite. Agyaman kami, itiin kay Panang Tarabay.